Շնորհակալ ըլլալու մասին։ Սովորաբար մարդիկ շնորհակալ կ'ըլլան Աստծոյ, երբ Ան ազատէ զիրենք դժուարին պահէ մը։ Այսօր քեզ կը հրաւիրեմ, որ շնորհակալ ըլլաս Աստծոյ քեզի պատահող դժուարին պահերուն համար եւ համբերես այդ պահերուն, որովհետեւ ճիշդ այդ պահերն են, որ քեզ կը սրբեն ու կը սրբացնեն։